الفكر يا إنسان لو أطلقته، متأملا في قدرة الرحمن. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على نعمة الإسلام، وكفى بالإسلام من نعمة. أحمد الله سبحانه وتعالى حمدا يليق بجلاله، وأشكره سبحانه وتعالى شكرا ينبغي لعزته ولجبروته. وصلى الله وسلم على من بعث رحمة للعالمين، وأيد بمعجزة القرآن والسنة، نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها المشاهدون الكرام من الأحبة والأحباب والإخوة، أوجه إلى مسامعكم أطيب تحية وأزكاها، قائلا لكم جميعا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caggal yettugol meɗen Allah subhanahu wa ta'ala e dow neemaaji makko, ɗi anndanɗaa hoore maa, ko kanko tun waawi neeminirde ɗi. Kala moƴƴere e neema ko jiyaangel ɓinngel Aadama heɓi, ko immorde e Allah tabaaraka wa ta'ala. So tawii ko jawdi Allah okku maa, ko kanko woni okkuɗo. Si ko ɓiɓɓe ɗuuɗuɓe, kanko woni okkoowo. Si ko laamu, kanko woni okkoowo. Si ko jaahu, kanko woni okkoowo. Si ko dambe e ŋari, kanko woni okkoowo. Alaa ko neɗɗo mari ko woni e juuɗe makko, ko tawata ko kanko waɗani hoore makko. Bal kala ko woni e juuɗe banii Aadama kon, hino haani ka o yettira ɗum Allah tabaaraka wa ta'ala, sabu, "Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah." Kala ko woni e mooɗon ko jogiɗon immorde e neemaaji, ko immorde e Allah. Allah no haani yetteede e dow neemaaji makko ɗin, ko ɗum si o jantike neemaaji makko ɗin, o felay jiyaaɓe makko ɓen, o wi'a, "Qalilan ma tashkurun." Fanɗii ko jarnoton lan, fanɗii ko yettoton lan. O yeeti en kadi sifagol neemaaji makko ɗin, ko fii anndintingol en haa jarnen mo. O wi'a, "La'allakum tashkurun." Belajo onon on yettay, on jarnay lan, si tawii mi anndintinii on ko mi waɗani on kon. Ɗum laysa min baabi tamanni wala min baabil aza. Wonaa wa si haray Allah tabaaraka wa ta'ala o yeloto woni wajitugol en, maa o yiɗay woni lintugol tun moƴƴereeji makko ɗin o mantanoo en. Si en ndaari aaya Qur'aana mo Allah filli fillini e Qur'aana, Allah no yewta fii neema giiɗe, nanirɗe e ɓernde. Allahu allazi ja'ala lakumu sam'a, nanirɗe ɗen, wal absara, e giiɗe ɗen, wal af'idata, e ɓernde nden ko miijitoree. Nokku goo wi'a, "Qalilan ma tashkurun," kono fanɗii ko jarnoton Allah. Nokku goo wi'a, "Qalilan ma tashkurun," nokku goo wi'a, "La'allakum tashkurun." Ay, ɗum ɗoo fow ko fii yo on annditu, kanko waɗɗo on, annditiron mo ko o waɗi kon, yetton mo e dow ko o waɗi kon. Waɗanaaɓe ɓen ko enen, waɗuɗo on ko kanko, ko o waɗani en kon, o anndintinii en. Haray ko honɗum faamuɗen ɗon? Waɗuɗo on ko kanko Allah, waɗanaaɓe ɓen ko enen, ko o waɗani en kon, hiɗen seeditii kanko waɗani en. Haray ko honɗum addi yo fillo ko o waɗani en kon? Maa o fillitoo waɗangol en ngol, ko fii haa yetten mo, fii haa jarnen mo. E moƴƴuɓe aranɓe ɓen, ɓe ndaarayno neema ɓurɗo jaalaade on e juuɗe maɓɓe, ɓe ɗaɓɓira on aljanna. Si ko jawdi ɓe marnoo, ɓe wi'ayno, "Alla, mi woondii, la ashtariyanna aljannata bi maali." Alla, mi woondii, mi soodiray aljanna on jawdi an ndin. E si ko doole ɓe marnoo, ɓe inna, "Alla, mi soodiray doole an ɗen aljanna." Sonnaaɓe julɓe moƴƴuɓe arnooɓe labaaɓe, ɓe Alla tagi tagudi fotundi, heɓi e maɓɓe wi'uɓe, "Mi soodiray aljanna on ŋari an kin." Yimɓe yalti, julɓe e heeferɓe no faalaa sonnaajo on. Sonnaajo on wi'i, "Laa, kii ŋari an ɗoo, ɓay ko kii wonɗon lan wubbirande, min kadi mi soodiray kii aljanna." O ɗaɓɓi haa o hawri e neɗɗo mo alaa diina, wi'uɗo no faalaa mo. O wi'i mo, "Gasii a jombay lan, kono non teŋe an on ko a silmay naata Islaam. So tawii a silmii a naati ka Islaam, islaamuka mahari, silmugol maa ngol jaɓa Islaamu ngol, ko ɗun woni teŋe an on." Oya silmi, o naati ka Islaam, o moƴƴini Islaam makko on. Woniri non kadi, Annabi sallallahu alaihi wasallam humpiti sonnaajo on wonde ŋari makko kin soodanii mo aljanna makko on. Si en ndaarii ɗun, en ndaarii banndiraaɓe meɗen e neeniraaɓe men e geɗalɓe men hannde, en taway hannde ŋariiji sonnaaɓe ɓen ko wonaa soodireede ko yiite. Wano Annabi sallallahu alaihi wasallam holliri non e hadiseeje heewɗe, fii rewɓe naatuɓe yiite, tawi naɓaali ɓe yiite sinaa sabu liilugol hoore maɓɓe gaa e worɓe jananɓe, liilugol hoore maɓɓe yaasi, haykugol wirnaango ngo Islaam waɗani ngol ɓen, ɓe yalti, ɓe ɓoori, ɓe dari. Tawi ko ɗun naɓi ɓe yiite. Izan, ko honɗun addi haa sonnaajo yalti, o leeƴi, o ñaaƴi e hoore laawol, ko saanga tawi kanko tigi mo haawi ŋari makko kin. Yarli kin ŋari ɗon ko an jeyi. Yarli ko an moƴƴini. Seede na moƴƴini, si duuɓi toowii, ŋari kin iway, a waawataa ki artirde. Seede wonaa an jeyi, si mayde nden arii fii ko a labaaɗo, a maayay. Seede na an jeyi, si a heɓii accident, ŋari maa kin ɓolɗay. En anndi woɓɓe aray nebban no hibbi ka yeeso, maa ɓe sumi e yiite, maa ɓe waɗi accident, yeeso ngon fow boni. Ɗun wattiraa karahan, ñawndaa haa ɓe hettori karahan. Hannde kadi ɓen ɗon ɓe leeƴortaa ŋari, Alla jaɓitii ko jeynoo kon. Ko ɗun waɗi Alla tabaaraka wa taala yewti en e aaya Qur'an, o wi'i, "Ndaaree ɗan ndiyan ɗan wonɗon yarde. Si tawii men jaɓitii ɗan ɗoo ndiyan, men yamirii ɗan yo ɗan ɓeeɓu, faman ya'tiikum bima'in ma'in." Ko hombo addanoyta on? Faman ya'tiikum, ko hombo addanta on kadi bima'in ndiyan? Alaa siwallah, si wonaa Alla. Ko ɗun waɗi Alla no handi e yetteede, Alla no handi e jarneede. الفكر يا إنسان لو أطلقته متأملا في قدرة Tayyib, en yettii Alla, en du'anike ɓurnaaɗo tageefo, Annabi meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. No jeyaa e dewal ngal Alla yiɗi, yarlani jiyaaɗo makko julɗo, juulugol e Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, ko wi'etee al iktharu min as-salati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Eɗen anndi salatuka ala nabi, salatullahi alayk. Julde maa ko juulataa kon e dow Annabiijo on sallallahu alayhi wa sallam, ɗun ko addanay maa ko julde Alla e dow maaɗa. Sabu Nelaaɗo ɓe jam e kisiyee woni e mun, ɓe maaki ka firugol aayeeje ɗen ka Suratul Ahzab, ka Alla wi'i ɗon, "Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima." Hey ko onon yo gomɗinɓe, juulee e makko kanko Nelaaɗo on. Nelaaɗo firti on aaya, ɓe maaki, "Man salla alayya marratan, sallallahu alayhi biha ashara." Mo juuli e an laawol gootol, Alla juula e makko sabu laawol gootol ngol o juuli e an ngol laabi 10. A ɗun ɗoo ko majma'u sawab, majma'ul barakat, majma'u ridallah. Ɗun ɗoo ko mooɓirde moƴƴere, ko mooɓirɗun barkiiji ka Alla, ko mooɓirɗun welayee Alla, woni oo ɗoo salatu ala nabi, juulugol e dow Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. En torike Allahumma tabaraka wa ta'ala yo ɓeydu jam e kisiyee e dow maɓɓe. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Onon salminɓe lan ɓen fow, salminiri bindi, imma ka français, ka latin, maa ka arabu, mi wi'i on wa alaykumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sabu ɓitteende no waɗa e muɗum seeɗa, si neɗɗo salminiraama assalamu alaykum, naa de jaaraama, wonaa bonjour, wonaa good morning, hein? On tigi salminiraa, wonaa bon Dieu woni ko salminiraa, ko wi'aa ko "Assalaamu aleykum wa rahmatullah", haray ruttugol salminaango ngol no waɗɗii e daande makko. Ko ɗum waɗi, wonaa e kala nokku arata salminiraa "Assalaamu aleykum", sabu sa tawi goɗɗo e nder hurgo e misal, a wii mo "Assalaamu aleykum", haray a ɓittinanii mo, innde Allah jantataake ka hurgo, a salminirii mo salminaango tawayngo ko bee o yottoo, ko bee o rutta ngo. Sa tawi goɗɗo no ñaamude fewndo ɗon himo maɗɗi, wota wii mo "Assalaamu aleykum" ɗon, accu haa o gayna. Si neɗɗo no towni ɗenngal, no ƴetti konngol, no fuɗɗi haala, accu haa o gayna. Sabu sa wi'ii mo "Assalaamu aleykum", fa waajibun wa mafruudun alayhi an yarudda salaam. Eɗen anndi haray ko ko waɗɗii mo, ko ko woni farilla e daande makko nde o ruttata salminaango ngon. Ko ɗum Allah tabaaraka wa taala janni en ka Qur'an. Haray mi wi'on on fow e mooɗon wa aleykumus salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. E hiɗen fuɗɗinoo yewtere, en du'anike Annabi sallallahu alayhi wa sallam, kamɓe e ɓeynguure maɓɓe nden e sahaabaaɓe maɓɓe ɓen. Hiɗen faalaa rawnude nden yewtere ɗon hannde, yewtere fii koyɗi ɗin, ar-ru'ya. Mi waɗay résumé seeɗa, talkhiis, hawla ma sabaqa. E waɗen seeɗa résumé, raɓɓininoɗen e toɓɓe, nuqaat qad madat, toɓɓe tawaynooɗe feƴƴiino. En anndino taw ko wi'etee koyɗol. Vidéo on no ga, himo ka lefol meɗen Comprendre l'Islam ɗo, himo ka lefol meɗen Mahin ka ngesa, hino ka lefol meɗen Sa'idu Janngu Diina kan, ma Anndu Diina kan, hino ka lefol meɗen Oogirde Malal. Ɗon en adduno définition koyɗol, ko honɗum wi'etee koyɗol. Anndinɗen kadi karamokooɓe joomiraaɓe gannde ƴellitorɓe ɓen e baŋŋe koyɗi ɗin. Ko honɗum ɓe holli? Ganndal diina kan, ganndal science on, ko e hoore honɗum fotti e baŋŋe ko wonta sabu neɗɗo hoyɗa? Sabu mo tuƴƴi, enen yi'ay tun goɗɗo no tuƴƴa ɗo ƴiiƴan no yalta ka kinal. E o tuƴƴi yawɗa waɗa kembu, ma yawɗa loota. En ɗaɓɓitataa sabu ko waɗi haa o tuƴƴi. Si ko ka laptaano yahi, o lanndi, enen ko honɗum waɗi sabu haa mi tuƴƴi? No gasa ɓe wi'ay mo an hoore maa nden tenataa naange wulunge. Maa ɓe inna an a duwaaka ñaamude ñamaku buy. Maa ɓe inna a seytin ko ɗum waɗi ɗum. Hiɗon anndi hay tension on si ƴawii, on tigi yahi ka laptaane, kamɓe ɓe yewtay on tigi cause on. Sabu honɗum? Kamɓe ko ganndal ɓe woni ɗaɓɓitirde ko heɓu maa kon. Wonaa ko heɓu maa kon taw ɓe sutotoo, ko ko woni sabu haa kon ko heɓu maa ɗon heɓu maa, ko ɗon woni fuɗɗoode anndugol ko honno ko ko heɓu maa ɗon ñawndortee. Si a anndaali ko woni sabu haa neɗɗo on heɓi nawnaare nden, hay ñawnduɗaa nawnaare nden nde artay. Ko honɗum waɗi sabu haa o neɗɗo o bewi? Ɗaɓɓitu, no gasa ko ngalu, no gasa ko majjere. Si ngalu e majjere tummbondirii, la budda neɗɗo on o beway. Allah tabaaraka wa taala wi'i, "Innal insana la yatgha an ra'ahu staghna." Ayyu insanin huna? Ko neɗɗo hombo woni ɗo, o mo Allah wi'i neɗɗanke si yi'i alɗi o beway? Wonaa al muslimul ghani, al mu'minul ghani. Wonaa julɗo gomɗinɗo galo on wi'aa ɗo. Faami? Ko al insanul jahil, awil fasik, awil kafir, awil munafiq, idha ra'a ghinahu tagha. Neɗɗo mo wonaa julɗo on, keefeero on, maa hay si ko julɗo, hara ko jaahil, ko majjuɗo, o anndaa Qur'aana, o anndaa faale Allah, o anndaa Nelaaɗo on, o anndaa diina kan. O janngaari kadi ko wi'etee jikku moƴƴo kadi ka parcours ngurndan makko ɗan, so o heɓii tun jawdi, o beway. Idan, innal insana la yatgha an ra'ahu staghna, laysa kullu insanin. Wonaa neɗɗanke fow. Idan ɗon ko zikrul kulli, kono iraada on ko Allah faandi ɗon ko aljuz. Zakara Allahu al-kulla bi idkhali al-alif wal lam fi kalimati al-insan, lakin arada bil insani huna al-insan al-jahil. Allah naadi alif e laamu e insaan on ɗon, kono ɗum waɗaari insaan on ɗon ma'rifa, bal ko zikrun juz'iyyun, ko neɗɗanke, kono naa neɗɗanke fow. En yi'ii marɓe jawle, heɓuɓe jawle, kono jawle maɓɓe bewinaari ɓe. Jawle ɗen ɓeydi ɓe jippintinde. Jawle ɗen ɓeydi ɓe moƴƴinde jikku. Jawle ɗen ɓeydi ɓe moƴƴinande diina maɓɓe. Jawle ɗen ɓuri welnude wondigal maɓɓe. Yi'uɗen woɓɓe goo, ko seeɗanii ɓe heɓi, wonaa hay buy jawdi. Kono tawi ɓe wondotaako. Si a tefii tawa ko majjuɗo. Maa si a tefii tawa na ne'anooɗo needi moƴƴiri. Maa si a tefii tawa na neɗɗo iwdo iwdi yeɗɗundi. Neɗɗo ko hasii kon ko tawaa kon, si o hendike, feetinay mo. Si ko laamu, mo tawaa laamu, meeɗaa laamaade, si laamike o wondotaako. Si ko jawdi, mo tawaa jawdi, meeɗaa heɓde jawdi, si o heɓii jawdi o wondotaako. O ganndal diina ko yi'oton ɗoo kadi kaza. O ganndal diina, si tawii on tigi tawaa ganndal diina kan, o meeɗaa yannganaade ganndal ngal, o sikkii o janngii, o wondotaako. Si neɗɗo on tawaa ganndal, o yannganaaki ganndal, yimɓe ɓen kontii mo ganndo, o sikkii o janngii, o beway, o wondotaako muk. A waaray huunde fow, tentinii huunde tawaynde ko nde ella, si nde waɗii, awwalu shay'in, ko adii kon fow taw ko ɗaɓɓitugol ko honɗum waɗi sabu haa huunde waɗi. Koyɗi ɗin en yewtuno fii koyɗi ɗin, ko honɗum wonta sabu haa neɗɗo hoyɗa. Ruuhu on no e neɗɗo on, wonkii kin no e neɗɗo on, ɗii ɗiɗi no gollidude e bani Aadama on. Si bani Aadama on ɗaanike, Allah tabaaraka wa taala yaltinay ruuhu on, ɗoofa ruuhu on, acca ɗon wonkii kin. Si tawii ko mayde, si on tigi maayii, e ruuhu woo wonkii woo yaaday. Bi maanaa wonkii yaltataa acca ruuhu, kono ruuhu no yalta acca wonkii. Ruuhu on no yaha hayloyoo, hara neɗɗo on no ɗaanii. O yaha kala ka o hewti e nder ɗoyngol neɗɗo on ɗon, ɗo e wi'eede o finii, neɗɗo on yi'ay hoore mun e nder nokkuure ɗun, ko ɗo wi'etee koyɗol. Kala ko ruuhu on waɗi, si ruuhu on fubboyike, a yi'ay ɗa fubboo. Si o wiirii, a yi'ay ɗa wiira. Si o dogii, a yi'ay ɗa doga. Kala ko o waɗoyi, a waɗay ɗun ka nder, a yi'ay ɗa waɗa ɗun ka nder ɗoyngol maaɗa. Ko ɓuri hawnaade fii ruuhu, ko ɗun waɗi Allah wi'i mo wowlay fii ruuhu yo jonnito Allah. Qulir ruuhu min amri rabbi. Jonnitu Allah, fiyaake ruuhu on, ɗun ɗon ko e juuɗe Allah woni. Hay si tawii ko Ruuhul Qudus, Jibril, Allah faandinoo, kono no wi'ee ruuhu fow ko ruuhu ka haala. Ruuhu. E bani Aadama on, si o ɗaanike, Allah ƴettay ruuhu on, gollinoya mo golle goo. Ko ɓuri hawnaade, ko si hewtii ka neɗɗo on finata ɗon. Ruuhu on leetataa hay moyen seconde. Hay moyen seconde, ruuhu on leetataa. Awa ruuhu on kadi attotaako kadi. O coïnciday, o hawriday kanko ruuhu on e finugol neɗɗo on. Allahu akbar. Ko ɗun waɗi Allah tabaaraka wa taala wi'i hoore makko ko sari'ul hisab, ko asra'ul hasibin. Kanko Allah ko yaawuɗo hasboore, kanko ɓuri yaawude ko wi'etee kon calcul. Parce que eɗon anndi ko wi'etee vitesse kon, wano otowal, maa avion wal, maa métro wal, maa kural, ka mathématique, si ɓe jannude ɗun, ko calcul waɗetee. Ka calcul wi'aa woo ko calcul, combien de kilomètres ngal dogi, e nder leeru jelu ngal dogi on kilométrage ɗon, ɗun ko calcul wattee, ko addition maa soustraction. Ko ko hawtindirtee, maa ko ɗuytindirtee, maa ko divisetee, on tuma résultat heɓoo. Maintenant, à qui appartient le mathématique? La mathématique appartient à qui? Who is the owner of mathematics, arithmetics? Allahu tabaraka wa ta'ala. C'est lui le vrai connaisseur. Allah woni annduɗo on, ko kanko jeyi mathématique on. Ko ɗum waɗi enen eɗen calcula ɗo otowal ngal fokkiti, ko combien de temps ngal waɗi ɗo e Kindiya, ɗo e Kindiya ko combien de kilomètres. Haaju Allah alaa e wi'ugol calculanee lan ko combien de temps ruuhu on waɗoyta. Ɗum o wi'ay tun kun fa kaana, wona ɗon e ɗon. Haray fii ɗoyngol ko huunde hawniinde. Sabu ɗoyngol ko mawtun sagiirun, ko mayde tosookere. Ko ɗum wiyetee semi-mort, demi-mort. The little death, a sleeping. Si neɗɗo ɗaanike, haray o maayii mayde tosookere. Maa o heɓii ko wiyetee shibhul mawt, ko nanndo mayde. Ko ɗum waɗi kala ko feƴƴi e makko ɗon kanko neɗɗo on, o nanngitirtaake. Ko ɗum waɗi Annabi sallallahu alaihi wasallam maaki e nder hadiis, yimɓe ndam ɓe ɓantanaama karambol, ɓe winndantaake bone maɓɓe. Hino jeyaa e ɓen, anin naa'imi hatta yastayqiza, neɗɗo ɗaaniiɗo haa o fina, o windantaake bakkaatu. Masalan, himo ɗaanii, wi'en ka juulidde, o bonna sallige, o itta hendu. Maa himo ɗaanii, o fina tawa o moddinii ka o waalii ɗon. Maa himo ɗaanii, o naaɗo, o dampora ɗon goɗɗo. Maa himo naaɗi, o hawto ɗon, o immo o boota goɗɗo. Maa himo ɗaanii, o immo ɗon, o yenna goɗɗo, o walto. Hara himo ɗaanii, o nanngitirtaake ɗum. Wa anin naa'imi hatta yastayqiza. Neɗɗo ɗaaniiɗo windantaake bone haa o fina. Ko ɗum waɗi si tawi ko ɗoyngol, ko wi'etee annawmul aadi, hara ko ɗoyngol woowaangol arayngol ngol e neɗɗo ari e makko, wonaa ɗoyngol ngol o faggiti, si o ɗaanike waqtu heewi, kanko neɗɗanke on himo ɗaanii, si waqtu heewi juuleteeɗo ko yo terte ɗon, naa yo findine, ko ɗum woni sunna on. Ɗum kadi en anndi yimɓe anndaa ɗum. Himo fuɗɗi tun ɗaanaade, ko jooni o waali, o ronkuno ɗaanaade, o fuɗɗike ɗaanaade, waqtu on heewi terte mo ɗon haa o fina. Si tawi non o ɗaaninoke haa tamƴinaama ɗo yoni ɗoyngol, ɗon ko yo findine. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo sallam maaki e nder hadis, Allah yurmini gorko immiiɗo jemma juulugol, o tawi ɓeyngu makko no ɗaani, o findini mo, "Madam, immo, immo, immo juulen." Ŋorre nden accanaari mo ka o immo, o ƴettoyi ndiyan, o ari, o wuji ndiyan ɗan ka newre makko ɗo, o wuji ka kuupi makko, o bonni ɗoyngol makko ngol, ɓe immi, ɓe juuli. Yo Allah yurmin kadi debbo waɗɗo ɗum on. Naa non yaa ƴettoy satalde ɗe, ara juura e ɓeyngu ma, wi'a, "Ustaz Abdallah wi'i men hadis." Faami? Ma immoɗaa, ñeɗaa junngo tewba, wicca moodi ma, wi'a ko ɗum men yeeta. No. Diina kan ko diina hikma, ko diina pinal, ko diina faamu. Ko yaa ƴettu ndiyan ɗan wujaa ka newre maa ɗo haa newre nden loppo. On faami? Wujaa e newre nden haa newre nden loppo. Nde ɓuuɓa seeɗa, ara wooga kuupi ɗin, ndiyan ɗan bonnita e ɗoyngol makko ngol, wonaa bonnitugol kadi few, ɗuytanay mo ŋorre nden, o fina, heɓon non no juuliron. Allah yurmini kuupul waɗɓe ɗum. Ko si neɗɗo ɗaanike, si o hoyɗa, kala wi'uɗo mi hoyɗii, hari mi ɗaanaaki, miɗo hoyɗude, o fenay. Annawmu, ɓe wi'i wo alhulmu fi nawmi. Ɗoyngol, koyɗol, ko e nder ɗoyngol. Arru'ya kadhalik. Cauchemarji ɗin, koyɗi bonɗi ɗin, ɗi waɗi wo hara neɗɗo on no ɗaani. Koyɗi moƴƴi ɗin kadi waɗi wo tawa neɗɗo on no ɗaani. Ko ɗum waɗi, ndaare ɗo goɗɗum ko hawni e fii Allah tabaraka wa ta'ala, ko tindini mangural makko. Faɗɗaaɗo hoyɗata. Et pourtant faɗɗaaɗo ko neɗɗo ñifuɗo. Wonkii kin no ɗon, kono emo ñifi. Faɗɗaaɗo, kono faɗɗaaɗo hoyɗata, ko ɗaaniiɗo hoyɗata. Yani arru'ya fil manami. Koyɗol ko e nder ɗoyngol. Ceerno Isaaqa Dongol maakirani no e nin, koyɗol ko e ɗoyngol. En yewtino ɗum ɗon, en feƴƴino ɗon. En yewtino fii koyɗi ɗin kadi, karamokooɓe ɓen no fecci ɗi pecce ndam. Arru'ya wal hulum. Koyɗol e cauchemar, ko wi'etee kon koyɗol moƴƴol e koyɗol bonngol. En yewtii ko wonta sabu haa neɗɗo hoyɗa koyɗol bonngol kon. Wano miijooji bonɗi ɗin no wona sabu ɗum. Miijooji bonɗi ɗin. E waalagol kadi hara tottaari dewe waɗɗiiɗe ɗum sakkitorɗe ɗen e nder jemma on. Wano anngal juulugol geeƴe, maa juulugol geeƴe welsindoo juulugol shafe witri, maa welsindagol azkaaru almasa. Azkaarji, wirduuji, ko Allah wirdortee kon, ko Allah jantetee kon, ka mutal naange maa kiikiiɗe. E azkaaru nawmi on, si neɗɗo on waalike fii ɗaanagol, ko du'a waɗde kon, o waɗa nin juuɗe makko ɗen ɗiɗi, maa o waɗa ɗe nin. O waɗa ɗe nin, maa o waɗa ɗe nin. Nin, maa nin. O jannga hakkunde ɗoo, maa o jannga ɗoo. O jannga Qul huwallahu e Falaqi e Naas. Haray mo wuttunoo ka nder newre laaɓi tati. O jannga Qul huwallahu e Falaqi e Naas. Ngol bee laaɓi tati. O fuɗɗoo ɗoo, maa o fuɗɗoo ɗoo, o yaara nin, o arda nin. Maa o iwa ka hakkunde hoore ɗoo, o fitta ɓanndu ndun nin, ɗum woni o moccitoo. O mocca ɓanndu ndun fow, kala ka juuɗe makko ɗen waawi hewtude e makko, o rewna ɗon juuɗe ɗen. Haray o bitimi, o waɗi goudron e hoore makko, haray o protégi hoore makko. Ɓaawo ɗum o jannga Ayatal Kursiyu laawol, o jannga Amana Rasul. Amana Rasulu ko aayeeje sakkitorɗe ɗen ɗiɗi ka Suratul Baqara. o jannga ɗen aayeeje ɗon, ɓaawo ɗun non o jannga azkaarji ɗin, o waaloo. Si neɗɗo welsindike ɗun, ko hasii kon o hoyɗay koyɗi bonɗi ɗin e nder jemma on. Maa ama haa ŋoŋa waaloo, maa waɗa zina feƴƴa waaloo. Ɗun kan ko hasii kon on tigi yollondira e koyɗi bonɗi ɗin. Piiji wonayɗi ɗin sabu haa on tigi hoyɗa koyɗi moƴƴi ɗin, goɗɗun ɗun ko iimaan on, tawa neɗɗo on iimaan no ka ɓernde makko, maa kulol Alla no ka ɓernde makko, sabu o tottii dewe waɗɗiiɗe mo ɗen, o jantike Alla ko heewi si o waalii, o waalori kadi mbalndi sunna. Mbalndi sunna ndin wonande gorko ko yo ajjo. Wonande suddiiɗo, si tawii na sowiiɗo, ko yo hippo. Fewtugol ngol ka ka qibla fewtirtee. Imma on tigi waaloro ngala beccal ga, o fewta ka qibla, maa o waaloro ɓaawo ngon hara hoore nden no ka sengo qibla, maa si tawii ko ŋalliniiɗo, o waaloo wontira hirnaange, taa ɗon himo fewti qibla on. O waaloro non. No moƴƴi haa no moƴƴi, on tigi waaloro mbalndi ka tawata ka o waalii ɗon ko lettre, ko mot, ko innde ka o waalii ɗon, ko o Muhammad ka o waalii ɗon. Honɗun woni ɗun? O fawa nano ngon ka hoore dow ɓernde ɗoo, o fawa ɗon ñaamo ngon. Wa wonɗo juulude, kal qabidi fi sola, o waawa neɗɗo tamuɗo juuɗe ka nder julde. O altindira koyɗe makko ɗen ɗiɗi ley ga, o altindira ɗe non. Ɗon haray hoore makko nden ko miimu, ɗoo ka juuɗe ɗen woni ɗoo ko haa cewɗo, keeci makko ɗin ko miimu, koyɗe makko ɗen ley ga ko daali windi. Donc ɗon ko o Muhammad ka o waalii ɗon, ko o innde annabiijo. O waaloro non ko hasii kon, o hoyɗay koyɗi moƴƴi. O hoyɗay koyɗi moƴƴi, Alla reenay mo kadi e nder jemma on, o immoo bimbi, haray mo hentinii, e yani ruuhu makko on no softi, wonki makko kin no softi, haqqil makko kin no softi. Ɗun en yewtino ɗun. Sakkitorde yewtere men nden hannde, toɓɓere ko yewten kon, naa ko juuti, ko résumé ko yewtunoɗen kon fow, wonɗen tumbude ɗoo e miran gooto, men watta e sooke mooɗon. Ko si julɗo hoyɗii, ko position hombo o duwaa joganaade koyɗol ngol? Si a hoyɗii koyɗol moƴƴol, ka sunna, Annabiijo sallam no maaki wonde si ɗa mari giɗo mo hooliɗaa, mo annduɗaa no yiɗu maa, no yiɗan maa moƴƴere, hoyɗito mo. Wano ɓeyngu maa, hoyɗito mo koyɗol moƴƴol. Wano moodi maa, hoyɗito mo koyɗol moƴƴol. Taalibaajo maa, hoyɗito mo koyɗol moƴƴol. Patron maa, hoyɗito mo koyɗol moƴƴol. Mo gollantaa e gollanoowo ma, ɓee ɗoo fow haray no yiɗi ya avance u. Si tawii a anndii ko yimɓe yiɗuɓe ma, laaɓanɓe ma, kala neɗɗo yiɗɗo ma, laaɓanɗo ma, hoyɗito mo koyɗol maa moƴƴol. Fii hen ɗun, hunduko julɗo ko laañal, si ko fampike, ko woopataa. No ngan dagawal si naatii e ɓanndu, naa naatugol ngol woni problème on, ko ka ɓoroygol ngal, hunduko julɗo ko non wayi. Ko ɗun waɗi karamokooɓe wi'i, famul mu'min ko rimahun. Hunduko julɗo ko dagawal fampaangal. Si a hoyɗitike julɗo moƴƴo, miɗo hoyɗi hankin huunde kaari, mi hoyɗi hankin saaku tew buuɗi miɗo lima. Ɓe nayi Alla firtane arsike. Mi hoyɗi hanki miɗo wiira e avion, yo Alla naɓe hajju. Ha, mi hoyɗi hanki miɗo waɗa sport, yo Alla ɓeydane cellal. Mi hoyɗi hanki miɗo fijira paykoy ɗuuɗukoy, yo Alla okke jiidi. On faami? Mi hoyɗi hanki miɗo naata ka palais Sékou Touré. Ya ɗon yo Alla okku on laamagol. Andi yela on, ko julɓe ɓen yelanto ma kon Alla laatinay. Karaaji julɓe ɓen ko laañe. Si ɓe fampike, woopataa. Koyɗol moƴƴol fow a hoyɗitoto giɗo maaɗa. Amma koyɗol bonngol, a hoyɗii hiɗa suma, a hoyɗii hiɗa unoo e gayɗe, a hoyɗii bare no ŋate, a hoyɗii bolle no soppe, a hoyɗii vampireji no iwtiri ɓaawo maa no ƴakke, a hoyɗii hiɗa wiira e avion wal hingal suma. Ha! Ɗiɗo ko cauchemar, ko koyɗi bonɗi ɗin ni. Nelaaɗo sa sallam ɓe maaki, si a finii tun e koyɗol ngol, sabu ɗin koyɗi ɗon ko ɓuri kon hoyɗoowo ɗi lannitotaako ɗi. Cauchemar on alaa terminaison, hiɗen anndi ɗum. Ɓe wi'ay, "There is not an end to a cauchemar." Si neɗɗo fuɗɗike hoyɗude koyɗol bonngol, ngol yahataa haa ngol daroo few. Kulol ngol aray, on tigi fina. Si a finii, janngaa Qul Huwallahu Falaq e Naas, moccitoɗaa. Nelaaɗo sa sallam maaki, sanza mbalndi maa ndin, no waalornoɗaa non, sanziraa non. Si weetii bimbi, maraa ɗum hakkunde maa e Alla, toroɗaa Alla, ta Alla holle kon ko hoyɗuɗaa ɗon. Wota yeeto ɗum gooto. Ko ɗum waɗi, nde oya arnoo ka Nelaaɗo Alla sa sallam, o wi'i, "Nelaaɗo, mi hoyɗi hoore an nden no taƴi. Ƴiiƴan no juura, jokka ɓanndu an ndun. Miɗo raɗoo hoyre nden. Miɗo raɗoo nde, miɗo raɗoo nde. Hinde yeeso miɗo iwtiri ɓaawo. Ndaari ko kirɗi." Nelaaɗo sa sallam, himo sifanaade ɓe, ɓe meemude sala maɓɓe on, fii yo meemu hoore makko nden. O memi hoore makko ndo, hinde, hinde ɗo de Nelaaɗo, nde yahaano. Ɓe maaki, a ta sifano yimɓe ko seytaane jiiɓa e ma ɗoyngol. Parce que honɗum, seytaane ari, holliima image maaɗa, hoore ma no taƴa, ko seytaane on ngo, ko film on ma tournande. Ko seytaane on ngo mbaadi ni, mbaadi ma ɗon, wondugo taƴi hoore ndun ɗon on. An non, wondugo kadi wontuma kadi ka koyɗol, raɗi nden hoore ɗon, ko ɗum yi'uɗaa ɗon. Ɓe maaki, "La tatahaddath bi tala'ubika shaytani fil manami." Ko seytaane arata fijira makko on e nder ɗoyngol. Jiiɓa ɗoyngol ma ngol fijire, waɗa pagaay, wota sifano ɗum goɗɗo. Donc koyɗol bonngol goɗɗo sifantaake ɗum. Ko ya waɗu isti'aza billahi min alhulum. Sa hoyɗi koyɗol bonngol, wota fillano goɗɗo. Sayyidina Abdullah ibn Abbas, goɗɗo arno ka makko, o wi, "Ibn Abbas," o wi, "mi hoyɗi ɗe juuɗe an ɗiɗi no taƴa. Ɗe taƴi, ɗe sorti, ƴiiƴan no hibba e an, hiɗe wiira, min kadi miɗo wiira." Abdullah ibn Abbas inni, "A nangoyno ɗe?" O wi, "Ko non mi jokkiri haa mi fottoyi dow ton kullil moolanaangil, ngil udditi hunduko moɗugol lan." Sayyidina Ibn Abbas maaki, "Ngil moɗe no?" O wi, "Mi fini." Ibn Abbas maaki, "Ndaari si juuɗe maa ɗen no ɗon." O ndaari, o wi, "Hiɗe ɗo." O wi, "Awa naa ɗen juuɗe maa taƴunoo ɗon, ko goɗɗum goo taƴunoo ka koyɗol. Wota fillano ɗum goɗɗo, ko golle seytaan." Annabi sallallahu alaihi wasallam maaki, "Ar-ru'ya min Allahi wal hulum min ash-shaytan." Koyɗi ɗin ka Allah iwri, yani hono de kinu canooji ɗin, cauchemarji ɗin, koyɗi bonɗi ɗin ko immorde seytaan. Sakkitorde yewtere nden. Senndindiren kadi étape koyɗi ɗin, ko ɗum woni fayda point men essentiel jo keso on hannde. Ko yen senndindir koyɗi ɗin. Neɗɗo mo wonaa nelaaɗo, mo wonaa o annabaajo, so hoyɗi yo jogito ko yeru makko kanko, wota o fawu ɗum goɗɗo. Wota hoyɗu ñi'e no defee ka hoɗo mon, fawoyaa hoɗo ngon sadaka ñi'e. Wota hoyɗu goɗɗo no itta nagge, goɗɗo no hirsa, fawaa mo hirsugol nagge. Wota hoyɗu goɗɗo no ƴakka teewu, fawaa mo hirsugol nagge maa dammol. On faami? Wota hoyɗu goɗɗo no lima kaalisi, fawaa mo sadaka mbuuɗu. Koyɗi men ɗin, enen ɓe wonaa annabaaɓe ɓen, wonaa en nelaaɓe, koyɗi men ɗin ko ɗi nul. Sa heɓii koyɗol moƴƴol, ko welo welo Allah neldu ma e ɗoyngol maa ngol. Sa heɓii koyɗol bonngol, ko seytaane adii no jiiɓude koyɗol maa ngol, toro Allah ta Allah holle ka ɗum laatii. Khalas. Amma annabaaɓe ɓen e nelaaɓe ɓen, je répète, annabaaɓe ɓen e nelaaɓe ɓen, kamɓe si ɓe hoyɗii koyɗi maɓɓe ɗin, ko qadiyya tunaffaz. Kamɓe aray woni problème duwaaɗo exécuteede. Maanaa annabaajo si hoyɗii no hirsa goɗɗo, ko yo wallin mo fii hirsugol. Annabaajo si hoyɗii no itta sadaka, ko yo ittu sadaka on. Si o hoyɗii himo yanngoo, ko yo yanngo. Ko ɗum waɗi kala ɓattiiɗo e maɓɓe ka maaya, o hoyɗay himo maayi. Eɗon anndi annabi Ibraahiima alayhi salaatu wassalaam, o hoyɗino geɗal makko on Ismaa'iilu, o ari o wi'i, "Yaa bunayya inni ara fil manaami anni azbahuk." He, yo boobo am, hanki jemma mi waalike mi hoyɗii miɗo hirse. Annabi Ibraahiima ko annabi, Ismaa'iilu ko annabi. Hiɓe faamondiri, ɓe anndi ru'yal anbiyaa'i ko wahyun. Ru'yal anbiyaa'i wal mursalin ko wahyun. Koyɗi nelaaɓe ɓen e annabaaɓe ɓen ko ɗi révélation, ko ɗi wahayu iwruɗo ka Allah. On tuman, annabi Ismaa'iil ko ne'aaɗo kadi needi annabaaku, needi moƴƴiri jaɓi ne'eede. O fewti ben makko, o wi'i, "Yaa abati if'al ma tu'mar, yaa abati if'al." Hey ko ayyo baaba, huuwu ma tu'maru ko yamiraɗaa kon. Annabi Ibraahiima ko honɗum wi'i? O wi'i, "Mi hoyɗii miɗo hirse yo baaba." Ɓiɗɗo makko on wi'i, "Baaba, waɗu ko yamiraɗaa kon." Hiɓɓindiree ɗiɗi ɗi. "Mi hoyɗii miɗo hirse yo baaba." "Baaba en, waɗee ko yamiraɗon kon." Hollii wonde annabi Ibraahiima ko hoyɗi ɗon kon, ko yamiroore. Sabu o wi'uɗo ma ɗoo ko yamiroore non, o kadi ko annabaajo. Annabaaɓe ɓen ɓuri anndude faaleeji Allah ɗin. Annabaaɓe ɓen ɓuri anndude shari'a Allah on. Annabaaɓe ɓen ɓuri anndude programmeji Allah tabaaraka wa taala ɗin. Annabi Ismaa'iilu wi'i, "Baaba, if'al ma tu'mar, yaa abati." Yaa abati, hey ko ayyo baaba, if'al ma tu'mar, yamir ko, waɗu ko yamiraɗaa kon. Satajiduni insha Allahu mina sabirin. A taway lan min o ɓiɗɗo ma Ismaa'iila ɗoo ko mi jeyaaɗo e muññiiɓe. Annabi Ibraahiima addi, mahi podium nin, mahi podium, o mahi ɗaggal, o ari o wallini annabi Ismaa'iil. Hakkee ko o yurmaa kon, himo anndi ngol koyɗol ɗoo tindinii mo yo hirsu ɓiɗɗo makko on. Seedee mum ɓiɗɗo on tigi ɓay ko annabaajo o faami ko yo hirsu mo. O wi'i Allah, "Kirse fow ko yaa mbelndu hirsa." O wi'i Allah, "Newnanan mi hippa mi hirsa." Allah wi'i, "Hippu mo." Qur'aana wi'i, "Wa tallahu lil jabin." O hippiri mo tiinde nden, tiinde nden wontiri ley, o wi'i yo hirsir ɓaawo. Sabu ɗun no satti nde neɗɗo wallinta ɓiɗɗo mun taƴa daande nden. Ɗun heƴataa e wonɗo woo. Sinaa duroogiiɗo, maa mo haqqil mun boni, maa rebeljo, goɗɗo suusataa ɗun. No woodi yimɓe ay hirsugol nagge maa gertogal ɓe suusataa. Faami. Annabi Ibrahima, wa tallahu lil jabin, o hippiri boobo on tiinde nden, ɗun ko Ismaa'iilu, o naati, o ñiɓi. O ƴetti laɓi kin, o wallini ka hoƴƴudu fii hirsugol. Alla wi'i, wa naadaynaahu an ya Ibrahim, qad saddaqta ru'ya. Alla wi'i, men ewni mo, hey ko yo Ibrahim. Woɓɓe wi'i ewol ngol ɗon ko Alla tigi noddi mo. Woɓɓe wi'i ko Jibril Alla wi'i yo noddu mo. Wa naadaynaahu, men noddi mo, men ewni mo, an ya Ibrahim, hey ko yo Ibrahim. Qad saddaqta ru'ya, a goongini koyɗol ngol. Ay, annabaajo on goongini koyɗol ngol. Ƴettee to, mi yi'ii miɗo hirse yo ɓiɗɗo an. E ko ɓiɗɗo on wi'i kon, baaba, hirsee lan, ɓay ɗun ko yamiroore Alla non. E ko Alla wi'i kon, a goongini koyɗol ngol. Ɗiɗo tindini en wonde annabaajo si hoyɗi, ko yo exécute, ko yo waɗu. On tuman Alla yeeti en enen, o wi'i, wa fadaynaahu bi dhibhin azim, men sottiri boobo wonanooɗo hirseede on kirse mawɗe, ko ɗun woni ngol dammol ka layya, maa nge nagge ka layya, maa nge mbaa ngelooba ka layya, ko wonɗen ɲentinde ɗoo. Ko on sunna ɗon woni, o ari, o wonti sunna waɗɗiiɗo e daaɗe mofte Annabiijo sallallahu alaihi wasallam, sabu ko maama soro makko Ismaa'iilu wallinanoo hirseede, Alla sotti mo, kon ko o sottiranoo ɗon woni sunna tentinaaɗo e dow mofte Annabiijo on. Haray ko ɗoo wonɗen haaɗude, inchallah, futuro hewtiri, heewi sengo gaa. E kaa ɗoo diina, hiɗen yiɗi yo jamaa on faamu ka, faamu makka. Hara naa faamuuji tafaaɗi, faamuuji moƴƴinaaɗi, ɗi anndanɗaa hoore maa yimɓe no yahude e hoore muuɗum hannde, hotto rewa Alla. Alla hottantaake dewal. Kala wi'uɗo hottoto, tawi ko e hoore hottagol o faalaa rewde Alla tabaaraka wa ta'ala, diina makko kan ka moƴƴirtaa mo. Diina makko kan ka moƴƴirtaa mo. Mo wi'i hottoto rewa Alla tabaaraka wa ta'ala, diina makko kan ka moƴƴirtaa mo. Diina kan ko e hoore ganndal ka yahata. Si tawii on tigi diina kan nafay mo, o mahoto e hoore ganndal, o gollira ganndal. Ko o anndaa kon fop, o lanndoo annduɓe ɓen. Alla tabaaraka wa ta'ala wi'i, "Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun." Lanndee annduɓe ɓen si tawii on anndaa. Ko a anndaa kon, a nanngitiraama bone ko a anndaa kon wo, si tawii a gollirii majjere nden. A nanngitiraama ko a anndaa kon wo, si a gollitirii majjere nden. Si tawii a accii ɗon gollugol ngol, haa a yiidii e annduɓe ɓen a lanndike ɓe, ɗun ko e hoore sawaaba yahoyta. Haray on jaaraama buy, sakkitiiɓe ɓen ɗoo, Umar Jallo, Cerno Jallo, e Zeynab Abdurrahman Jallo, e ko wayi wa muuɗum, e page ji wonɗi link Comprendre l'Islam ɗoo fuu, fii no yewtere nden yaajira hewta technicien jo men on, Pullo Wuro, e Cerno Muhammad Timboɓe, e Cheikh Muhammad Abubakar Jallo, Sengo Damam, Arabie Saoudite, e Docteur Ahmad Julde Bari, on fow hiɗon salmina, hiɗon weltana. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.